morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai na hinui. Gatak phungayo oro ganti nokno hoite ang tabuk ani video no start khai tongo. Ama khe ang twi twi phai tabuk. Hwnkhe tabuk khe ang oro a swlamnai hinui aswk kha, o miya je laita a narwkmani miya sulti bai ordek songkha, hwnkhe tei ordek tongkha, abo tak ama swlamwi ridi hinui sao. Saimani abo tak ama bahai songno, hwnkhe iro khe tabuk alu rugwi tikhlai kha, tabuk alu mosideng khainai hinui ama. Arok swnamwi suchai twi phaikha. Tabuk koisa tamwi tong? 9:45 tamwi tong. Sakla bwsa. Taphan bwsa thun tong. Taphan thuja. Aswk khe thukha bo. Miya horo bo doi thuliya. Hwnkhe tini phungai bo achuk phaichung 6ta dige bwsai buha bai chaklak lai kotokhon thungwi tongkha. Amo norok thuman taphan bwsai. Achi nokni borok rok hwnkhe oko nimontona chana achuk baikha line khai phungaini. Hwnkhe ang khe tabuk auto sulai twi haikha swlam baiwi tabuk laita mosideng dengnai. Ang khe tabuk mai khuri aswkha, mo hwnkhe alu mosideng, mo hwnkhe ang laita mosideng dengmani, hwnkhe laita masa sogwi nakha ta. Ar alu mosideng hwnkhe doinari khaimani moso kwthwi rwi. Twi tugui phaikha tabukno, haiphano twi sindolo rwjaya kho, tak matro 11:30 se tamwi tongkho. Tini dotwi twi tukmani karon wngkha, ang phungai je mai chai tongo, o mai chai tongphuru baba bwsakhe, baba bwsakhe hinkhe ama baba no nai tongkha. Ang mai chabai thangwi baba no nakha ta ama thani. Hinkhe abo pore khe ama bini kama bo chengkha. Abo se baba ni hai mwkhang kinar kinar, hinkhe bokhorok bising bising o aise tamo jani bothai gura gura wngwi tongbai khe allergy hai kai hai. Hinkhe abo tamo wngkha, hinkhe matwi tension wngwi thango logi logi. Tamo hinkhe miya sano jora amani totra gana gana rok motogo hai rok hini ama sao, hayung ama sweater khogwi paikha miya. Hinkhe abono na amani sago miya yongphak jekunu kaisa nangkha, khe yongphak no nangkha hinwi tongo, yongphak bwsa bwsa tong bwla. Borani jora phai tongo, khe yongphak chini o market no bo aroni phai. Hinkhe uansukha amani sakni se nangkha na, aboni bagwi bothai rok wngo hinwi. Hinkhe ang bo laita rok swlamkha, laita mosideng rok dengkha, hinkhe ang bo nakha, hinkhe laita no hoite da ong ta hinkhe onek jon borok no tongo je khangrai rok chai miya, hinkhe bono phantok chai miya, phantok bai bini allergy tongo. Hinkhe tamo saimano ani bwsa laita ni allergy tongwi tongkha, ang ma uansuk ta. Hinkhe ang twi tugui phai baba no waisa bokhorok sui twi tugui rwkha. Hinkhe bono twi tugui rwbai akhunui Candidest powder phulwi ri rwkha, je bo chwrai rokno phulo, hinkhe o powder phulwi ri rwkha. Hinkhe bo thuma bwsamo 10ta rok tamo khe ba thwi bwsama logi logi twi tugui rwjak kha da, hinkhe ba eto din bono twi tugui phuru bini jao kwchangma bothrai kaya, tini twi tugui rwmani kwchangma bothrai kakha. Bai bai ama hinkhe tak ayang phataro songlai tongo. O ang je laita swlamwi rwmani, phung ai sudo alu mosideng simi se hinkhe ang mosideng dengkha. Hinkhe ang masa laita sogwi nakha, joto se mai chai pai baikha ang simi last hinkhe ba. Hinkhe tabuk hinkhe je ang laita swlamwi rwmani abo songlai tongo. Ama bo mui songbaikha, mui songbai kophai tak khe ama baba no nakha. Ani khe tamo thutai tisa jaya ko nai. Tabuk khe thutai tisa nai bai hinkhe ayang dud muthungwi tong. Tabuk kheno chini regular pheba jaya ko tini pheba nai tong. Oi tonga di baba tonga ni bothrai phunukgana sakla. Ungko na di kuyang pai jang na ko bothrai. Kwchak kwchak wng baijak yango. Hinkhe ayang ukuluk rok wngjak. Ungko oro wngkha hinkhe yang rok wng baijak si. Kula baba kula. Oro rogo joto tongmai mani tabuk kwrwi baikha. Komor baikha bwla ama. Ungko oro simi tong kho tabuk bothrai ba. Pura bokhorogo wng bai suka kwchak kwchak khe tak kwrwi khana bokhorogo. I jaga rogo han kwbangma tongmai man thaisingo. Tabuk khe kwrwi baikha. Ayo, mosideng mai chajakha, laita mosideng. Alu moso chawi tabuk khe bo aswk khe gas uthulwi tongkha bwkha yongmani. Twi nung sri nungwi nai bwkha yongma tei hamliya hai wngwi tak dogan thang khe ino twi ino nungwi nakha. Baba khe yang bernai hinwi naidi bini nana no jalogwi tongkha. Chwng khe tabuk ashromo thangwi tonglaio. Thalik bwlai tannai hinwi. Sariko awan bangwi chanani bagwi. Ayang dira nanai. Mare masuk baino ba. Kaham kaham saina. Kuliya, kuliya. Abo haiya, abo hai hingke kisi ki thangnai. Turi ang tanano. Abo kului no ta. Tan dikhe abo nadi. Nomina de ayang thalik. Aheke kisi ki thangnai. Kisi ki ses. Kisi khe ses koilam. Uko ko mo, mo, mo. Abo tok ki hi mobile na de. Mo na de. Uko ko mo, mo. Buikhe jotono mai chabaikha, ang simi mai chaya, babani gana rok tongmani. Hwnkhe uko ama buyang sa chabaikha, bai bai taniya to swkang chai paikha kunjugo. Bo tam, bo mai chai paikha, bo phungaio chakha, ang bai baksano, hwnkhe diboro hwnkhe kunjugo mai chai paikha. Oro khe babani bagwi ko awan guri khai tonani bagwi chomri kha, erok 2 kg kaglak dama. Joto chombai kha da? Tei kg kaisa tongkho na? Tei kisa narwk kha? To kg kwnwi wng anw. O, aro bo chom kha. Mami, o, ang bo mai khurui twi phaikha. Laita bai alu ri songkha. Mo hike phungai ang laita mwswng dek mani. Tho tak mai chai na gana. Tani ya babe mai chakha hinwi tongmani. Bo tabuk se mai chai tongo. Ayang gari kuna satung achugwi bai bono mai chari tongo. Ama khe oro narikra kurugwi tongo. Mo hike narikra gura gura khe helapka. Helapka hinwi sanai bile na. Awan bagwi khainani bagwi. Baba bo sijaka, ayang hinwi ringwi tong. Hwnkhe bono tabuk berainani bo ma talangnai sarik jora. O, o chaklai. Buko, buko, ani baba buko. Ani chakla bwsa buko no. O, o, o. Bwchaka, bwchaka. Mutwi sijaka. Oh, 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 nah, bini bukhuk nai, bini bukhuk. Oh, oh, oh. Papui. Papui. Buktang hai khai nwng bukhukno. Bukhukno tamo hai khai natok baba. Ani chakla. Baba, baba. Tho, beru, beru hinai na beru. Sana jora beru hinai da tho, tho, tho. Tho, bwcha, bwcha, bwcha. Gate soi kabo mani. Dugan nok bo soi kai hai khe. Dara rang kalang mama. Tei tamra. Bo khana phaiya ko. Khana phaiya hini sai kalang thang. Chindai bar dara. Khana phaiya hini sai kalang thang ano. Tamni na awan ong ya kho. Awan rungna box hai mani awan bwthai ta phano ong ya kho. Kiro tabuk abo monoi roho kana dara no. Singra sanjoron tiffin tam chalai asa norok. Oro charta singra na phai de. দো, আমরা একটা দিয়ে যাও। Ai, tungkha. Phatani thapao Songwi tei haipaikha jotono. Chini gas regulator twi thepai kalai thangkha dara. Hinkhe nogo hinkhe mosorok sogwi bai mosorok dengkha. Hinkhe ang khe piyaj rok, hasing rok sepakha, joto bulbaikha. Hinkhe doina rok joto ready khe tonwi rwbaikha. Tabuk dengna simi, mane joto kisuno eklogi bulna simi baki tongkho. Wngkho bono sawi mangso kisa tukha wak bahan. Oro hinkhe moso joto ready khai tonbaikha, piyaj rok ri bulbaiwi. Oro khe doina bwlai. Hinkhe ang tabuk mono ri bulgana. Ar awan bagwi khai jodi wak bahan mosodeng kwrwi hinkhe chaibo moja nangya haya diba, hai wngwi wak bahan hankha mosodeng dengna bagwi. Hinkhe oro hinkhe doina bwlai swkang sunai tongkha, tabuk yak bai siri simi ri simi. Oko ang khe ro twi haikhe bangwi kwnwi nakha, kaisa kotor, kaisa chikon. Hinkhe mo haikhe wak bahan mosodeng. Oko bai bo ayang chai tongo wak bahan mosodeng bai no, bo khe mai haikhe chai tongsi bwle ama bulo. Mai haikhe chai tongsi o. Oko iro khe ama chai tongo, ama khe to wak bahan chaya, haini bagwi ama khe phungaini amui bai chai tongo. Tei kisa haikhe ang thusi thukamo, pogwi si tongo ang video no end khainani. Tabuk si hoisa muitu mani, tei phirasa recording on khai tong. Hinkhe o nogo chawi akoni phaiwi, e nogo phai rokoi tongphaikha. Ghonta, der ghonta, 2 ghonta katwi twi nongwi tongkha. Mobile rok thwngwi tongmani ba, borok to bwsa bwsa thubaijak hinkhe o nogo hinkhe ama bai bai no ang laptop o film lagwi kahaimani film naibaikha borok bo tabuk. Hinkhe ang bo tak si hoisa muitu mano ang video end khaijakliya. Hinkhe tini horni chini chamung le pura mar wngsukha. Wahan mosodeng tei awan bagwi taphano tongkha, awan bagwi ang kwnwi chakha, ama kwnwi chakha, bai khe chakha. Hinkhe bo bo chaliya, bini bai khe twi tongphaikha. Ang chakla bwsa khe hin hana ang lori tong. Hinkhe tho, tini e video aswk jora no kothok kothok chawi, ta khe mami chawi, mami hai lori thwi tongmani chao. Mutri bwsa thanani ani bwsa tei kisa khe sijana, waisa sija jibaikha, khe sija khe chari teisa muthwi rwphikha. Hinkhe tho, tini e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotin malai phinai kaham video twi. Hinkhe jotono hor kaham, sweet dream.